Hamren Electrical Subdivision along APDCL asai hem kimi kangpu. Bokajan along ta Somindar adang Varmon arani talondunsi thengpi aklim edun. Bokajan along car pachecheng pensi Binita Chetri aphan kangthum karnidun. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. West Karbi Anglong Hamren rongsopi District ahempi along Assam Power Distribution Company Limited thihek pen APDCL Hamren Electrical Subdivision apharman akimi lapen mesen ahem thepo kekim kerang petangsi Vosik achiklo niphai phli 2025 adap porphai 11 Howraghat ED APDCL AGM Rituraj Langthasa pen phita ingtiponsi sai hem kangpu ajaimek dengpon. Bangso APDCL asai hem kimi kangpu amei along Guwahati pen APDCL PP&D CGM Bijoy Shankar Barua, APDCL CR D&S CGM Pragyan Kumar Saikia, APDCL CR REV NZ GM Abhijit Saikia atum sai hem kangpu nangkachetongdun-edet ajok video conference VC pensi kadokave aphan chingki chethanponlo. Kanch EC APDCL CR CO Pinku Borkok, Howraghat Electrical Division ED APDCL AGM Rituraj Langthasa chetongdunlo. Video conference dodet aphi Hamren Electrical Subdivision APDCL Subdivisional Engineer SDE Mukesh Bhandari pensi sai hem along-e ingpuponsi ning karong kachehok alamthe jasemet APDCL CGM atum aphan akero pajirlo. Hamren rongsopi angkang anparta atok anu rihing ame thangnat akatikuk avepin pen mesen pen kachothor longverji aphan mesen pen alamchak chipilo. APDCL Hamren Electrical Subdivision along non amat outsource bang 16, line staff lapen office staff kadokave bang 90 an do. Methang asai hem kelong apot ning arongpik lapen labangso hem alongsi rihing ame kepadoverji aphan sai klemponpo. Anparta rihing ame kachothor anam sitame kedeng pedoponpo puta SDE Mukesh Bhandari ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklang. CGM sir সদায় আমাৰ যিমান higher officer চাৰ্চবিলাক আছে, তেওঁলোকক খুব ধন্যবাদ দিছোঁ, যিহেতু আমাৰ নিজৰ অফিচটো নাছিল, এতিয়া আমাৰ নিজৰ এটা অফিচ পালোঁ আমি, সেইকাৰণে আমি চব মটিভেট হৈছোঁ ইয়াত। আৰু ষ্ট্ৰেংথ মানে আমাৰ এতিয়া আউটচ'ৰ্চ 16% আছে, আমাৰ লাইন ষ্টাফ আৰু অফিচ ষ্টাফ মিলাই টোটেল 19% আছে। তো সেই ইমান মানুহখিনি লৈ আমি এতিয়া চলি আছোঁ। Ke isi rat aphan kapachini kangtung alam abang ke lapulo. Hamren ahavar along, Hamren angkang along la, netum dak Hamren APDCL angkang pen netum kepale along an abang sitame konat ne a-line pine henodak sitame nelitum aphan nangphan pachini non nelitum un an pen ke nang semar pi mate nang mane pidam aphan netum chisi ko. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Vosik niphai pho arni Somindar adang along World Environment Day ketalonpon along pachetongdunsi Bokajan Sub Divisional Officer aron kelang kechari atum pen chepatirpiponsi World Environment Day pamanponsi thengpi aklim ke-epon asai kedengpon pusi birta nangpale. Jaimek ateng pen adap porphai throksi ra chitim apor Bokajan SDO Civil ADC Kakumoni Saikia pen japonsi Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey, Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong amephu Barim Ingti, 155 Battalion CRPF CO, Forest Department, AJYCP, Bokajan Likhika Samaroh Samiti, Senior Citizens, Khatkhati lapen Hanjanglangso Press Club lapen SDO Civil Staff atum chetongdunsi ardi pidun. ADC Kakumoni Saikia SDO Civil pen thengpi aklim ke-e pangchengponsi SDO Civil asai hem athengno thengpi aklim eponlo. Adunthu AJYCP Bokajan Regional Committee asai hem Doctor Bhupen Hazarika Kumlin abiri along lapen Bokajan Municipal Board along rong pharo anbak thengpi aklim eponlo. Lapen thengpi aklim kedo anta Forest Department atum pensi pidunlo. Penang arat atum chetongdunsi World Environment Day amen pen thengpi aklim esi mesen pen pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Vosik niphai phli arni All Assam Gorkha Student Union thihek pen AAGSU Karbi Anglong atum chepatirpi ponsi non hetjong Britain's Got Talent 2025 along adunthu anong-e kelongdun Binita Chetri pen kar pachejeng asai kedeng pon pusi nelitum pherangke pen birta nangpale. Thelang arni anerlo porphai 2 apor pen methang ahem Bokajan Talbalijan pen Karbi Anglong pen Nagaland Dimapur ahoi Lahorijan along an alir alon pisi bangso kar pachejeng ponlo. Lapuson apor ahut Anti Corruption Youth Power of Assam thihek pen AJYCP Karbi Anglong atum penta methang asai hem along malomso pasang ponsi karchodun asai dengpon. ACYPA Karbi Anglong amephu Sitra Barua lapen ari sangho atum pen Karbi pe sarpi poho, phulan gamusa, logo haihui pen archo pon. AAGSU atum pen bangso kar pachejeng pon lake isi rat aphan kachoro kepajir pon pusi pachini pon. Athe Binita Chetri Britain's Got Talent chepatedun along kenangsot SMS pen voting pidunsi kacherapdun apot rat aphan ta choro parpiklo pusi pachini ponthu. Lasi kevangjilang apor ahut tame rat pen lapuson akerap longbomjilang pusi ning kachethe alam chepangdak ponsi mesen me-et pensi bangso kar pachejeng asai pachun ponlo. আমি আজি বিনীতাৰ যি বাসস্থান, তাৰ জেগাৰ পৰা আমি বোকাজান টাউনৰ হৈ পেলাই গৌতম বস্তি হৈ লাহৰিজান আদি কৰি আমি আকৌ পুনৰ ঘূৰি যাম তালৈ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. KSYC Denarong Area Council atum pen patirpi ponsi, Vosik achiklo niphai 5 arni Happy World Environment Day arni pachetondunsi, thengpi aklimso ke-e ajai mek kedengpon. Thengpi thengphrang cheraikom nangji kenangsot, athe thengpi thengphang jongsi ave pulote pirthe along monit lapente marat mareng votek voso atum kedo sitame reng un-e. Aningkanvang ason thakthaksi pining 2025 aningkan lethot sitame Happy World Environment Day mate thengpi thengphang cheraikomji aphan alongtin ahavar mate alongtin along sitame thengpi aklimso ke-e ketalon arni padoponlo. Lasonsi KSYC Denarong Area Council President Harlong Phangcho lapen General Secretary Krishna Bey lapen team do-an chelangsi alanglitum ahin pen sitame World Environment Day arni pachetondunsi thengpi aklimso ke-e ajai mek mesen pen dengpon longlo mate pachunpon longlo. Pini World Environment Day pen pachetonponsi nelitum sitame pini nangji pu labangso kamatha pen nelitum sitame ipon-iklo, lapen te itum thengpi thengphang pachan aphan itum sitame mathapon do, lasi kevangjilang arni sitame nelitum sitame ke-iponbom aphan nelitum sitame chesik lason. Pini World Environment Day pen pachetonsi nelitum sitame thengpi thengphang ipon-iklo. Lapen nelitum kachoro vek nangji lake Central Committee pen, KSYC Central Committee pen President Minason Rongpi lapen Secretary Edison Tokbi alanglitum sitame nelitum choro parpiklo. Alangtum sitame pini World Environment Day along thengpi thengphrang ke-e kesom along sitame bidi sore nangpidunlo, je thengpi thengphang cheraikom ning kosonson ma pu alangtum sitame nelitum aphan nangthan nangparedun pen nelitum sitame puthot labangso asai pini sitame dengpon longlo. News report, Karbi Anglong Live. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-iktha Amar Jeevan adovai. Nangli cho-iktha angthek mesen chelongji Amar Jeevan adovai. Bangso Amar Jeevan dovai ke-endun pen ne bongni an akejun pen keme angthek chelongponbomlo. Lasi la bongphli an akejun pen anose kemedetji aphan junpo. Lasi abangphutin ta labangso Amar Jeevan adovai cho-endun hurtha lapen phone cho-contact dun hurtha, keso ebang arjon akeso angbong anta kemeponji aphan abangphutin ta cho-endun renti tha, ne ta kecho pensi keme angthek kechelongsi pini rat atum aphan pachinidunlo. Keso dovai chocheng ko ke phungpung keso phugarting son ason ason akeso ason dopik seta non laso dovai kecho pen ne non ke akeme asonsi chetheklong lapen an pen ne ta chome muchot asonsi chetheklong. Bokajan Subdivision angkang lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Karbi Anglong pen Dimapur a-border kedai ret along hako pen longri 12 habe pinpo amei atum pen vangsi longri longpat adui ahoi keraikomji aphan pu mathaponsi Karbi Kurpho Arlong NC long-e somponlo. Laso pen ajok hako pen kesompon arlong along-e adim along World Environment Day arni pen pachetonsi Karbi Anglong Rong Asar Amei Borjan aro atum pen chepatirpiponsi kepangthir asai kedengpon anchot ta kali, cement arlong sangti van pen kedam kevang aphan langbung langplet kapavedetji aphan pusi plaster asai ta klemponthu. Labangso kepangthir asai kedengpon along Langtuk Teron, KARAA Borjan aro ameiphu Bapuram Terang, Saka Terang anparta Rong Asar Nokbe Longjon lapen arisangho atum pen pen cherap chitusi labangso asai angdeng mesen pen pachunponlo pusi birta nangpachinidun. 2018 November 21 tarik si nelitum ladak laso along-e Karbi Kurpho along-e ke-e. Lasi laso adim si pini World Environment Day. World Environment Day arni pachetonsi nelitum ladak kedor aphrong Khatkhati ahavar la no, rong asar atum, pu Nokbe Longjon asar, lapen ladak kebok tare arong asar atum an pen nelitum pini cherap chitusi ladak Karbi Kurpho along-e kesom adim pini la plaster kepachunji ba kepaplengji pu arni. Lasi Khatkhati Nosong arong arong asar Langtuk Teron ahin pensi lahai hala establish pen kecheng pen pini an alamthe nangpachinidunlo. Lasi pini akam ni aningkanvang ason athak World Environment Day pu arni pachetonsi pini ladak Dudu Colony mate Lahorijan Nagaland border check gate adung along hau kesar atum bang Karbi Recho atum ladak border mesen nangji pu nangpathir tanglo. Lasi laso World Environment Day pachetonsi labangso alongle along, along-e along atum pini kecham kepangthir pon keklem. Sangtiti pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Beat plastic pollution pu athepi enponsi Phuloni Revenue Circle along tame World Environment Day mesen pen talondun. Ahok, non apor kephang ok varet, lang level kejum lapen arve kejang titi ajoine lake deforestation mate thengpi thengphrang kipi phalangno tame isonlo. Lapuson mathasi Phuloni Revenue Circle ARO, ASO lapente Phuloni Revenue Circle Employees Association atum patirpi ponsi thengpi aklim ke-e kesom asai dengpon. Lapusonsi thengpi thengphrang tame kipi kithum ta ahut penke akenangsot do. Lapusitame kithum irong lote ke-e kesom aphai abang tame pabatbik nangji. Lapente ke-e kesom tame pini ason varmon arni detle ke-e nangji kali. Bonta arni kaprek sitame e som me. Lapente e som-et aphi puthot marat mareng pen kechepajokji aphan sitame paingkaisi lana pame nangji aphansi bor-i nangji puta Phuloni Revenue Circle Mondal Dhoni Tokbi pen than pajirmi pon. আজি ফুলনি ৰেভিনিউ চাৰ্কুলৰ 5 জুন তাৰিখত প্ৰতি বছৰে আমি বিশ্ব পৰিৱেশ দিৱস হিচাপে যি দিনটো লৈ আমি ফুলনি ৰেভিনিউ চাৰ্কুলৰ তৰফৰ পৰা গছৰ পুলি লগোৱা ব্যৱস্থা আমি প্ৰতি বছৰে কৰোঁ। এই বছৰো আমি আমাৰ সন্মানীয় ফুলনি ৰেভিনিউ চাৰ্কুল বিষয়া পিঞ্চং ক্ৰ' ARO ছাৰে তেওঁ প্ৰথমে গছ পুলি লগাইছিল। Lason thakthaksi Banre Terangpi Residential English School, Dokmoka along sitame Save Trees, Save Yourself lapen Go Green, Be Green and Stop Polluting pu athepi enponsi lo charli osomar anparta thanbang atum pen pen thengpi aklim osomar e sompon pen varmon arni talondun. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Kheroni Southern Range ahin pen chepatirpi ponsi World Environment Day talon pon along pachetondun pen thengpi aklim ke-e keron ajaimek dengpon. Pirthe adangpi along pachetondunsi World Environment Day Kheroni Southern Range asai hem along talon ponlo. Labangso ketalon pon along adung are arong arat, school, college students atum aphan thengpi aklim ron pon. Lanparta chetongdun atum aphan ta thengpi aklim ron ponlo. Forest Department ahin penta Kheroni pen Amreng kilometer 20 angbong pupo atovar arvi ar-e thengpi aklim e pon. Bangso ajaimek along rong asar, rat, school students, SHG atum chetongdunsi thengpi aklim ke-e along cherap cheto pon. Program schedule abangke lahelo main netum keklem pu abangke la Amreng, mane dak Kheroni range pen ho Amreng an mane netum la road along mane plantation klemji pu. Ri ke lahenlo, plastic hai sob sai nangpo, plastic hai itum sapha kori nang. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.